Амчыбжь ахыркәшарахь инеит, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа реихшьаала ҟаҵара иаамҭоуп. Абзиара шәымаз, астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Иаҳхысуа амчыбжь аспорт хҭысқәа рыла ибеиан, аха уажәы ҳара ишәҳардыруеит урҭ рахьтә еиҳа зҽалызкааз аспортсменцәеи акомандақәеи рлыҵшәақәа ртәы. Аԥсуа боксиор Ҳенри Мықәба техникатә нокаутла арицинктә еиндаҭлараҿы дииааиуеит Узбекистантәи аспортсмен. Аиԥылара мҩаԥысит еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рфестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәгәалаҳаршәоит Ҳенри Мықәба апрофессионалцәа рыбжьара изныкымкәа аиааира шигахьоу. Проводит свой второй профессиональный поединок. В первом бою была одержана победа. Из Абхазии, из города Гудаута, Эрик Мукба. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион Баҭал Чижиа ҳазҭоу амза 11 рзы Екатеринбург имҩаԥысран иҟоу абокстә хәылԥазы далақәхараны дыҟоуп. Ҳбоксиор аринг аҟны диқәшәеит Узбекистантәи аспортсмен Ҳадилџьон Асланов. Убри атәы иҳәеит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Карди. Батал Чежия сегодня является действующим чемпионом России среди профессионалов. 11 числа в Екатеринбурге будет проходить его бой с Аслановым. Боксёр тоже хорошего рейтинга, находится в 55-м мировом рейтинге. Вот, бой состоится восемь раундов. Хороший, интересный будет бой. Соперник очень хороший, в прошлом очень хороший любитель. В случае нашей победы мы поднимаемся на очень хороший мировой рейтинг. Поэтому бой серьёзный, мы готовимся тщательно. Он же в Москве находится больше полутора месяцев. Батал тренируется, готовится. Надеюсь, что всё будет хорошо. Чувствует он себя хорошо. Первый этап подготовки он проходил в Абхазии под моим руководством. Вот, успешно прошли. Второй этап подготовки, естественно, он проходит в Москве, так как там все необходимые условия для того, чтобы проходить второй этап подготовки. Это спарринги, это все коммуникации, в общем, медицинское сопровождение. Это всё очень важно для профессионального спортсмена. Альберт Киракосиани Ерик Хаџьаиани аиааира ргеит Косики каратэ азы Ижевск иаарту ақалақь ахраҿагаразы аицлабраҿы. Атурнир мҩаԥысит ҳазҭоу амза 5 рзы. Аспортсменцәа азыҟаиҵоит Аԥсны Косики каратэ афедерациа ахада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Демис Адлеиба. Ашьапылампыл асразы Аԥсны Суперлига иачемпионцәахеит Гагратәи акоманда. Дара ахраҿа ранашьара ацеремониа мҩаԥысит Гагра Даур Ахвледиани ихьӡ зху ашьапылампылтә аҟны. Уи иалахәын Гагра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Адамыр Цышба, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Шабаҭ Лагәуа, иара убасгьы аспортсменцәа аҿарацәа реиԥш аветеранцәагьы. Который они достойно провели и достойно его закончили с победой. Поздравляю Гагру, поздравляю всех болельщиков футбольного клуба «Гагра». Хочу поблагодарить Федерацию футбола за высокий уровень проведения этого чемпионата. Германа Кутарба, который сотворил, я могу сказать, чудо. И довели то, что начали. То, что мы вначале в раздевалке сказали, вот сегодня мы это завершили. Мы уже завершили, но надо последний матч доиграть до конца, достойно уйти. У вас ещё будут большие победы. Всем огромное спасибо. Всем зрителям. Ихьанҭоу атлетиказы Урыстәыла ирекордсмен Елҟан Гәазаа дықәгылараны дыҟоуп Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҿы. Уи мҩаԥысуеит Маиҟәаԥ абҵара 15 рзы. Елҟан Ҭаҭарсҭан акоманда ахьӡала 67 кьыла зкапануа рыбжьара дықәгылоит. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Анапылампыл асразы ахацәа рыбжьара Урыстәыла иреиҳау алига Б ахԥатәи атур хыркәшоуп. Уи мҩаԥысит Белореченск абҵарамза 5 рзы. Аԥснытәи акоманда 2-2 еицлабра мҩаԥнагеит. Ирыцыхәмаруан Краснодари Маиҟәаԥи рҟынтә аспортсменцәа. Хтурк реихшьалақәа рыла ҳкоманда ҩ-иааирак амоуп. Аԥшьбатәи атур мҩаԥысуеит Тиумень ақалақь абҵара 10 инаркны 19-нӡа. Амҵәышәымпылтә жәабжьқәа. Амҵәышәымпыл асразы аҭыԥҳацәа ркоманда Крылья Абхазии актәи аҭыԥ ааннакылеит Лабинск имҩаԥысуаз атурнир аҟны. Уи иазкын жәлар ракзаара амш. Аицлабраҿы иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан Влада Смыр. Акоманда азыҟаиҵоит Денис Быҭәба. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи ахаҭарнакцәа атурнир иалахәыз акомандақәа зегь рыҟны аԥхьагылара шааныркылаз. Зынӡа атурнир рҽаладырхәит хә-командак: Новокубанск, Крылья Абхазии, Армавир, Лабинсктәи акомандақәа ҩба. Иаҳхысыз амзазы адомино асразы Аԥснытәи акоманда алахәын Колумбиа имҩаԥысыз аԥшьбатәи адунеи ачемпионат. Атәылақәа жәпакы рыбжьара иқәгылоз акомандақәа рахьтә Аԥснытәи адомино асыҩцәа аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Колумбиа ихыркәшахеит адомино азы аԥшьбатәи адунеизегьтәи ачемпионат. Уи иалахәын аԥсуа спортсменцәа 400-ҩык. Иааидкыланы ачемпионат аҿы иҟан 400-ҩык инарыцны адомино асыҩцәа. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан ақалақь Барранкильиа асасааирҭа Ай-Прадо аҟны. Араҟа дара рҽазыршәон гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны хаҭалатәи аицлабрақәа рҿы. Уи аамҭазы Аԥснытәи акоманда аилазаара иалаз аспортсменцәа руаӡәк далахәын Лас-Вегас имҩаԥысуаз адомино азы адунеи зегьтәи ачемпионат. Абри сентиабр 12 шыҟаз ааԥхьара ҳарҭеит, шәааи, авиза шәоуеит ҳәа. Аха акызаҵәык условиас иҟаз, абри атәым ҳәынҭқарра апаспорт ара Аԥсны акәымкәан, Урыстәыла изауз убарҭ роуп изырҭоз. Ну, ус, убри аҩыза апаспортқәа змаз ԥшьҩык ҳаҟан, ҳцан Ереван, иаразнак, Америка ҳаазшәа иаразнак иҳарҭеит авиза. Убри аибзоураны ҳцеит, нас, абри ачемпионат ахь. Убра Алмас дтәоуп, ари, нас, иреиӷьу асҩы ҳәа Аԥсны дыҟоуп, уи иман уи аҩыза апаспорт, уи дцеит. Алиас Бранӡиа, ну, дқәыԥшуп макьана, ари актәи ари аҩыза атурнир ду аҟны иҽалаирхәон. Дамеи Пкин ҳәа дыҟоуп, Афонтәи, уи знык далахәхьан, уажәгьы, нас, ус урысшәала иҳәозар, хәыҷык аопыт макьана ирымамызт. 30 хәмарра ыҟан, 30 хәмарра. Хәмаррак азы 35 минуҭ умоуп, нас ииааиз диааит, иаҵахаз даҵахеит. Хәмарра цыԥхьаӡа узыцасо, уара уҩыза ҳәа иумоу дуздырӡом, абни иааиқәаз убас Америка ҳрыццасит, Венесуела, Аруба. Ас еиԥш еиҿкааз ачемпионат аҽалархәразы ахарџь маҷымкәа иаҭахын. Уи азҵаара аӡбараҿы ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны ауааԥсыра. Даара иҭабуп ҳәа расҳәоит ацхыраарақәа ҳазҭаз. 20 нызқь инаркны 100 нызқь рҟынӡа убас иҳазҭақәаз рацәаҩуп. Рыхьӡқәагьы сҳәоит, ари тургостиница Аитар Ҭемыр Адлеиба ацхыраара ду ҳаиҭеит, 100 нызқь ҳаиҭеит. Риҵатәи Амилаҭ парк, Адамыр Багаҭелиа уигьы 100 нызқь ҳаиҭеит. 100 нызқь ҳарҭеит абри Гагра акурортқәа, Аргәын-ԥҳауп. 30 ҳазҭақәазгьы ирацәаҩхеит, Рыбкомбинат Плюс ҳәа иҟоуп. Нас ари Абранӡиа ҷкәынгьы уа џьара ԥарақәак иԥшааит, Дамеи Кьынгьы уигьы ԥарақәак иԥшааит. В общем, убас напеилаԥса ҟаҵаны, ну, ахарџь иҳақәшәаз миллионк еиҳауп, 1 200 000 аҟара ҟалазар ҟалап. Ачемпионат алахәылацәа рхыԥхьаӡара шырацәазгьы, Аԥснытәи аспортсменцәа аиндаҭларақәа рыҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Уи раҩырмыжьит Колумбиатәи ателехәаԥшраҟны аус зуа ҳколлегацәагьы. По приезду, конечно, нас очень хорошо встретили. Всегда ждут Абхазию, когда Абхазия приедет. Все нас уже знают как страна отдельная. Про игры, может быть, не совсем так, как мы хотели, прошли, но мы всегда, самое главное, выступаем под своим флагом. Президент Международной Федерации Мануэль Окендо, он сказал, что хочет посетить Абхазию в 24-м году, в апреле приехать, поговорить с руководством, если они примут решение о проведении в 25-м году. Конечно, это было бы хорошо и с политической точки зрения, и для спортсменов, и уровень домино поднялся бы. Ачемпионат иалахәын адунеи зегьы аҟнытә 110 команда. Сгәаанагарала, ақәҿиара ҳарԥшит. 30-тәи ас инуаҳауа, ҳарҭ, нас, 30 акгьы рзыҟамҵаӡеит ҳәа угәы иаанагар ҟалоит, аха 110 команда ахьыҟаз 30-тәи аҭыԥ агара. Ҭемыр Лакрбеи Виачеслав Касланӡиеи ҩыџьа-ҩыџьалатәи реицыхәмарра аҟны 200 гәыԥ рыбжьара 22-тәи аҭыԥ ааныркылеит. Убри анаҩсгьы аспорт хкы адомино ҳтәылаҟны аизырҳаразы, аларҵәаразы азҵаара аӡбара азԥхьагәаҭаны ирымоуп Аԥснытәи адомино афедерациа анапхгара. С Нового года начнём также запускать заново всё, возобновлять и в Афонах, и в Сухуми, и в других городах, если получится. Там, ну, много подводных камней в этом есть, там финансирование, тренера должно быть, ну, и там много своих нюансов есть. А так, конечно, я думаю, что мы заново сможем, ну, всё будем восстанавливать и тренеров. Школу здесь, в шахматной школе Карпова, там есть, ну, доминошный клуб. Ну, я думаю, что снова будем детей обучать. 2024-тәи ашықәсазы имҩаԥысраны иҟоу адомино азы адунеи зегьтәи ачемпионат аҽалархәра ргәы иҭоуп иналукааша Аԥснытәи аспортсменцәа хатәрақәа. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, «Аспорт адунеи». Аслан Қәҭиа-иԥа Шәара арратә спорт хәмаррақәа аиааира хадара зыжәуан, ӡбаҩы хадас шәыҟан. Ишԥамҩаԥыси аицлабрақәа, иабанӡазыҟаҵаз араионқәа рҟынтә иаашьҭыз еизго акомандақәа? Хәымш инеиԥынкыланы Аԥсны аҳҭнықалақь артиллериатә полки Гәымсҭатәи ахысырҭа аҟны имҩаԥысит Аԥсны ашкол хәыҷқәа 17-тәи арратә спортхәмарра аиааира. Ари иазкын 30 шықәса Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира агареи, 15 шықәса Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵареи. 11 спорт хкы рыла ишьақәыргылан арратә спорт хәмарра. Иҟоума сынтәа арратә спорт хәмаррақәа иҿыцны иалажәгалаз аспорт хкы ҳәа, насгьы иарбан, избан уи ахкы еиҳа изалажәгалаз? Иҿыцны аконкурс иаладамкәа иалаҳгалеит сынтәа, ҳаԥахьа аконкурс аҟны иҟалоит абри топографиа ҳәа изҿу. Арҭ рхыԥхьаӡара акомандақәа Аԥсны ақалақьқәа, араионқәа рҟынтә еизго акомандақәа. Иара имҩаԥысуеит ҩ-хшара, ҩ-етапкны. Актәи аҵара ҟәшақәа рнапхгарала имҩаԥысуеит араионқәа рҟны арратә спорт хәмарра, араионтәи ақалақьқәа арратә спорт хәмаррақәа. Убраҟа иалкаахаз акомандақәа рыла ишьақәыргылоуп, убарҭ ркомандақәа роуп иалахәын сынтәа имҩаԥысуаз афиналтә еицлабра ареспубликатә арратә спорт хәмарра аиааира. Иарбан командоу сынтәа иаҳа ихьысҳан иқәгылаз, избан, шәгәаанагара? Сынтәа даара угәы унархьаратә иҟоуп, Гал араион рҽаладмырхәыцит. Мзызс иҟоу убри ауп. Дара абри хәышықәсаҟа раԥхьаҟа араион ахадара арра азыҟаҵара апрограмма аҟынтә иқәыргеит. Уи дара азин рымаӡам, уи ақәгара, ацҵара, аихаҳара, ари зегьы знапы иану аҵара аминистрра роуп. Убри хәышықәса раахышьҭи ашколқәа аҟны ирхысӡом. Аҩаӡара ҳәа уҳәозар, ари ҳарҭ есышықәса имҩаԥаагон, ҵыԥх имҩаԥаагеит. Уи аԥхьаҟа ачымазаҩ иҟаз иахҟьаны хышықәса иҳазмҩаԥымгаӡеит. Ирныԥшма акомандақәа? Ҳәарада, ирныԥшит акомандақәа. 11-тәи аклассқәа хышықәса ианымҩаԥумга, урҭ ашкол алганы ицеит. Иуҳәар ауеит, ари ҿыцны ҳалагеит ҳәа. Аха ицәгьаӡам, ибзиоуп, ибзиоуп, ахәыҷқәа бзиа ирбоит, ахәыҷқәа азыҟаҵара шрымоу убоит. Аха ара рыцҳарас иҟалаз, еиҭа исҳәар сҭахуп сара, акадрқәа ҳазхаӡом. Аԥсны инҭкааны иугозар, 50% еиҳауп испециалистцәа. Зныкымтәа-ҩынтәымкәа абри азҵаара ақәҳаргалахьеит ҳарҭ. Ҳара иҳамоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет. Ҳауниверситет аҟны иҟоуп абаҩрҵәыреи аспорти азыҟаҵацәа убриаҟа, абри арра азыҟаҵара акафедра ыҟоуп уа. Абри иалагалазар, ҩпрофильны иҟалон. Абаҩрҵәыра рызҭои, арра азыҟаҵара рызҭои специальносткала иаур, ашкол аҟны аус иуеит, абаҩрҵәырагьы риҭоит, арра азыҟаҵарагьы риҭоит. Алекциақәа ираԥхьаша ҳамоуп, академиа иалгақәаз ыҟоуп, атәылахьчара аминистр аҟны аспециалистцәа, аҷкәынцәа, аҿарацәа уажәы еиҵагылоуп. Ҳҭықалақь акоманда еснагь аԥхьагылара аанарԥшуеит, уи иаанагаӡом, егьырҭ иаанагоит, иаанагоит. Сгәаанагарала шәасҳәо сара. Аҟәа, аҳҭнықалақь Аԥсны, Аҟәа абри амаҭәар азыҟаҵаратә ашколқәа рҟны рызегь специалистцәоуп аус зуа. Офицерцәа ыҟоуп, подполковникцәа ыҟоуп, маиорцәа ыҟоуп, иалгахьеит. Алҵшәагьы жәбоит иаҳа. Нас ара уажәы еидукылар ҟалаӡом. Аҟәа араиони Аҟәа узеидкылаӡом. Аконтингентгьы маҷми Аҟәа араион. Тҟәарчал акәзаргьы аконтингент маҷми, ахәыҷқәа маҷми. Иахьатәи абри имҩаԥысыз арра аспорт хәмарра актәи аҭыԥ ааныркылоит Аҟәа, аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Гагра, ахԥатәи Гәылрыԥшьаа. Гагра араион, контингентлагьы Гәдоуҭагьы Очамчырагьы раҵкыс еиҳауп ҳәа узыҳәаӡом, аха есымша убра аспециалист бзиа аус иуан, даара иԥсыҽны иқәгылеит Гәдоуҭа араион. Бжь-командак ахьыҟаз афбатәи аҭыԥ ауп иааныркыла. Гәылрыԥшь араион бзианы иқәгылт, ахԥатәи аҭыԥ ргеит, дара рконтингент шмаҷу ала ахԥатәи аҭыԥ. Ауаҩы гәыкала даназнеи, гәыкала даназнеи ари аус, алҵшәақәагьы ҟалоит. Арратә спорт хәмаррақәа аиааира амҩаԥгара изызҳауа аҿар реиҳараӡак аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа роуп иалахәу, иара дара рыбжьара амҩаԥгара хықәкыс иамеи, ҵакыс иамеи, иабанӡахадоу ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рымҩаԥгара? Ари аиҩызара рыланаҵоит, еибадыруеит. Нас апатриотизм, аԥсадгьыл абзиабара рыланаҵоит. Арра имцо аҳәынҭқарра аныҟала арра ыҟаӡароуми? Абарҭ ашкол ианалгалакгьы, арра ихымсуеи? Убраҟа иазыҟаҵаны, егьа иазыҟаҵаны ҳәа инеир, дара арра хәҭа ихахысуа, дара рзынгьы ибзиоуп, ахәыҷқәагьы бзиоуп, иазыҟаҵаны инеиуеит. Даара интерес ду аҵаны имҩаԥысуеит, ахәыҷқәа бзиа ирбоит, шықәсыкала знык имҩаԥаагоит, уанырбозаалакгьы иҟалома сынтәа рҳәоит. Аӡӷабцәа ракәзар, аҷкәынцәа иаарываҟәыло убас иҟоуп, аӡӷабцәагьы бзиа ирбоит. Адисциплина атәы ҳҳәозар, рлеишәа изеиԥшраз, шәара ӡбаҩы хадак иаҳасабала? Абри уамашәа избатәи, абри аԥхьа ҳаналагоз, даара ицәгьан амҩаԥгара, избан акәзар, дара-дара еибаздырӡомызт, иҭынчӡа. Ааӡара шрымоу, избан акәзар, азыҟаҵарақәа дара имҩаԥыргоит, аиааира рҭахуп, даара угәы иаахәаратәы убас рхы мҩаԥыргоит. Абокси ақәԥареи атлетикеи хьанҭеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҭоурых ззымдыруа уаҩ дыҟам. Аха иахьатәи аамҭазы изеиԥшроузеи уи аҭагылазаашьа? Ара аҿиара змоу аспорт хкқәа рыԥсҭазаашьа уҳәа аилкааразы ҳаҭааит ареспубликатә спортшкол. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Владимир Маршьан ихьӡ зху абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аартын 1953 шықәса рзы. Усҟан уи напхгара азиуан Зенон Ҭаркьыл. Иара убри аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа аспорт хыбра еиԥҟьарада аус ауеит. Ианаартыз абокс азы аспортшкол ҳәа иԥхьаӡан. Анаҩс ақәԥара, атлетика хьанҭа, адзиудо, асамбо рыхкқәа аҿиара аҭыԥ роуеит, ареспубликатә ҩаӡара аҟынӡа ихалеит. Ари ашкол асовет ҳәынҭқаррақәа рыбжьара иреиӷьу ҳәа иалкаан, аизгарақәа рхысразы иара иаҭаауаз аспортсменцәа нагақәа рхыԥхьаӡара маҷмызт. Уи ааӡамҭацәа ҳаспортсменцәа Аԥсны еиԥш адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы еицырдыруа иҟалахьеит. Иахьа араҟа аҿиара змоу аспорт хкқәа зегьы аихьӡарақәа рымоуп. Адунеи, Европеи Урыстәылеи ирчемпионцәоуп ашкол ааӡамҭацәа. Валентин Семенович Барцыц ҳаиԥсаҭа бзиахааит. Абра напхгаҩыс 50 шықәса аҟара убас напхгаҩыс даман абри ашкол аҿы. Ахәыҷқәа еидикылон, атренерцәа еидикылон, иара ашкол аҭоурых даараӡа ибзиоуп. Абри аибашьра аамышьҭахь раԥхьатәи адунеи ачемпионцәа, Аевропа ачемпионцәа аибашьра аамышьҭахь абри Аԥсны Совет мчра анааз, убри арезультатқәа ҳамаӡамызт. Бжаниа аԥхьа днаргыланы Аевропа ачемпионс дҟалеит. Уаамышьҭахь абокс аганахьала Давид Аршба адунеи Абни ахәыҷқәа аҟынтәи амолодёжные первенства зырҳәо чемпионхеит, Ахба Аслан Европа чемпионхеит, адунеи призиорхеит, Аиба Русҭам, уигьы абас ҩынтә Европа даиааихьеит. Иахьагьы иҳамоуп ахәыҷқәа Урыстәыла иадгыланы адунеи ахь ачемпион, адунеи рахь ицо, Урыстәыла ачемпионат аҿы иааиуа. Иахьа ҳара ҳафлаг кны адунеи ачемпионат аҿы ҳзықәгылаӡом. Абри аолимпиадаҿ иқәгылараны азыҳәан, ачемпионат азыҳәан даҽа ҳәынҭқарк иазкны ҳхәыҷқәа убас ма иқәгыланы адунеи ичемпионхар, олимпиада ичемпионхар, убас ԥсыхәа ҳамамкәа ҳақәуп. Иара ҟалар анцәа имчала. Аспорт хыбра аҭагылазаашьа атәы ҳалацәажәозар, акыр шықәса араҟа аремонттә усурақәа ҳәа акгьы мҩаԥгамызт. Ҳазҭоу ашықәс нанҳәа мзазы абокс аҽазыҟаҵарҭатә зал аҟны аремонттә усурақәа хацыркхеит. Иахьазы араҟа иҟаҵоуп азыҟаҵаҩ иуадеи аспортсменцәа рҽахьеиҭаркуа аҭыԥи. Азал ахаҭа акәзар, адашьма ақәҵарада еиҳарак аусқәа зегьы хыркәшоуп. Иҳәатәуп арҭ аусурақәа рынагӡаразы аҳәынҭқар 3 миллион мааҭк инарыцны ишоуныжьыз. Аусурақәа хыркәшахоит ашықәс анҵәамҭазы. Аҳәынҭқар имчала аремонт ҳазыҟарҵоит. Уи иҭабуп, даараӡа захьӡуп, аха имаҷуп, избан акәзар, иахьа абыржә аремонт иҟарҵаз ахәыҷқәа иҵегь иацло аҭыԥ ҳамаӡам. Иара аремонт ҟаҵоуп, аха ахәыҷқәа хаҳго абокс ага иҳамаӡам. Аҳабла ҿыц аҟны, Аҟәа иаау Новый район зырҳәо, убрагьы иҳамазар аҭыԥқәа ауп, анцәа имчала аҭыԥқәа ауп, аха убригьы ҟаҵа рымазар ахәыҷқәа, абри аӡын анааило, ахәыҷқәа аара, ацара даараӡа ирзыманшәалаӡам. Атлетика хьанҭа азал аҟны акәзар, аремонттә усурақәа мҩаԥган амобилтә еимадара Аҟәафони ари азал ахь иныҟәо ахәыҷқәа рҭаацәеи рымчала. Азал аҩнуҵаҟа абокси атлетика хьанҭеи рзы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Абра аремонт сзыҟарҵеит, аҭӡамцқәагьы ршәит, аштукатурка ҟарҵеит, идырԥшӡеит. Ахәыҷқәа атренировкақәа ҟазҵо рабацәа иҳамоуп, ҳшәыцхрааша, ишәҭаху ишәзыҟаҳҵоит ҳәа убасгьы изҳәақәогьы даауп. Аха аду азал аҿы иахьа аҳәынҭқарра ҳбаланс ахь ирганы абри аремонт ҳаҿуп, Стройснаб, убас Тимука Агрба ҳәа абас иарҳәоит, иара аҷкәын бзиа, иахьакәым аԥыхьаангьы егьи ацхыраарақәа ҟаиҵалон, егьигьы ацхыраара даҿуп, нас аҳәынҭқар иныжьыз аԥарала, иахьа ибзианы аремонт аҟаҵара иаҿуп, даараӡа исгәаԥхоит. Адунеи ачемпионхаргьы хара ҳазцаӡом, ҳҟалоит. Анцәа имчала, иахьа адунеи зегь Аԥсны шьақәгылт ҳазырҳәо Анцәа иҟаиҵааит, аԥышәара ҳамоуп, ахәыҷқәа ихчемпионхо, адунеи чемпион, аолимпиада чемпионхо Анцәа иҟаиҵо, убас иҟалартә ҳауп. Атлетика хьанҭазы аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ ҭшәоуп, иара амаругақәа ракәзар, рықәра еиҳаны инырҵахьеит. 15 шықәса раахыс ари азал аҟны аҽазыҟаҵарақәа цоит. Иахьа 60-ҩык инарзынаԥшуеит арахь иныҟәо аҿар, иҟалалоит ианамкуа. Уи иахҟьаны афитнес-клубқәа рахь ианиасуа ыҟоуп. Зал ҳҭахуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Урыстәыла ҳара иаҳзеицлабӡом. Ара ҩыџьа-хҩык ҳҽазыҟаҳҵоит, егьырҭ ԥшуп, убыс ҳаҿуп цәгьала. Шәа ижәбоит усгьы иҟоу ара аҭыԥ хәыҷны. Абас идуу залк ҳамазароуп ҳара иаҳхатәны. Боксиорцәа дара ҳԥырхагоуп, ҳара иманшәалаӡам, цәгьала иманшәалаӡам, аха ахәыҷқәа ҳазкажьуам, ҳаҿуп. Иҟоума ари аспорт хкы аҿиара ахьамам араион аҿы? Иарбан раиону азал ахь? Тҟәарчал ирымам, Очамчыра ирымам, Гал ирымам, Гагреи Гәдоуҭагьы хәыҷқәоуп ирымоу, ҳара иҳамоугьы хәыҷуп, убыс цәгьала ҳаихо. Знык азал ҟаҵаны ҳзыҩналар, убри ауп ҳара ацхыраарас, егьи зегь ҳхала иҟаҳҵоит. Иҳагқәагьы ҳхала иааҳхәоит. Знык азал ҳзыҩналар, уаҳа акгьы ҳҭахӡам. Иҵегь иҳамоуп ҩыџьа ахәыҷқәа абри ааԥын, апрель-маи изгарц сҭахуп, дара ахәыҷқәа рзын иҟоуп. С 10 до 16 ахәыҷқәа. Ҳамоуп ҩыџьа бзиақәа. Актәи рымгаргьы аҩбатәи усгьы ирго. Срықәгәыӷуеит. Физподготовка ҳа ишаҟаҳҵо еиԥш аӡәгьы изыҟаҵаӡом. Ирҭахуп, ақәԥаҩцәагьы ирҭахуп, аштангистцәа, лёгкий атлет, зегьы ирҭахуп абри. Ари ада уахь Урыстәыла сит ҳәа иааиуа дмаҷуп, егьырҭ зегьы аҵаханы иаауеит. Иара ус шакәугьы, ари аспорт хкы гәыгәҭажьӡам, арҿиара шәаҿуп. Ҳаҿуп, еикаҳажьрангьы ҳаҟаӡам, егьҳазкажьӡом. Ахәыҷқәа кажьны сара аҩныҟа сцаны сызтәаӡом. Ахәыҷқәа заҟасҵароуп. Абри аремонт рыҩ-залк ушьҭа иҟаҵоуп ҳҳәап. Аха адәны, асовет мчраан сара схала атренировкақәа срынҿыз, абра баскетбольная площадка ҳәа иҟан. Ахәыҷқәа нас ОФП ахьыҟарҵоз, ампыл ихасуаз, егьиз убыс иҳаман. Иахьа убригьы ҟаҵазар бзиан, убри аҳәынҭқар ацхыраашьа ҳзаҭозар, иҳарҭозар, даараӡа ибзиан. Ашықәс иалагӡан атлетика хьанҭазы ԥшьба-хәба еицлабра мҩаԥыргоит ари азал ҭшәаҟны. Убас ҳазҭоу амчыбжь азы ихыркәшан Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Сетрак Хачатуриан игәалашәара иазкыз атлетика хьанҭазы иарту республикатә турнир. Арра далган спортротантәи данааз аахижьҭеи дыздыруеит. Шьҭа 40 шықәса ҵхьеит аус иуеижьҭеи абри аспорт аҿы. Даара дхаҵа бзиан. Ус баша-маша аулицахьгьы бзиа ибаӡомызт. Азал акәын иара итәы аусура. Шьымҭан инаркны хәмыҽханӡа абри ахәыҷқәа азааиҵон. Уаҳа акы хьаас имаӡамызт. Асааҭ акынӡа аҩныҟа данымцозгьы аан. Ииаӡаз ахәыҷқәа СГБ, МВД, зехьынџьара аус руеит аҷкәынцәа. Бзиан дыргәалашәоит ақалақь аҿы. Иус ҳаҿуп, инаскьаҳгоит хәыҷы-хәыҷла, ҳнахоит, итурнир ихьӡ ахҵаны иҟаҳҵеит, ҩышықәсоуп уажәы. Ҵыԥх иҟаҳҵеит, сынтәагьы иҟаҳҵоит. 40, 40 раҟанӡа инеиз ыҟоуп ахәыҷқәа. Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа, арахь Очамчыра, Тҟәарчал иҟаӡам. Зны-зынла Гала аауеит, аха уигьы иҟаӡам. Иаша уҳәарами, иҟаӡам аспортзал. Иаҳа иаҳҭахыз зышьҭымхит, аха егьырҭ ибзианы иқәгылеит. Иаҳа иалукааша доуп. Аурыс ҷкәын Чижик, аԥсуа ҷкәын Допуа Леон, Галстиан. Ну, урҭ хәышықәса, хышықәса рҽазыҟазҵозгьы урҭ иаҳа иӷәӷәақәоуп. Арҭ ахәыҷқәа ибзианы иҳамоуп аҿар. Ашықәс иалагӡаны хынтә раҟара Урыстәыла ҟаҳҵоит, абрахь Шәача, Краснодарский край, арагьы хынтә раҟара иҟаҳҵоит, чемпионат Абхазии, город и абри атурнир есышықәса иҟаҳҵоит. Ахәыҷтә спортшкол абиуџьет амероприатиа аганахьала фҩытә сымоуп. Ари абокс, ақәԥара, греко-римская борьба, самбо, дзюдо, тяжёлая атлетика. Убри фҩытә амероприатиақәа рҿы аԥарақәа ҳарҭеит, Министерство просвещения ҳахьаднакыло, сара нас ҳбиуџьет ҳара иҳамоуп, амероприатиа шықәсыктәи ишәасҳәоит, 2 миллионки 300 нызқь мааҭ шықәсык. Ф-видк рзы. Аринг азыҳәан егьысзыҳәаӡом, Гагра араион аума, Гәдоуҭа араион аума, Тҟәарчал аума, Очамчыра аума, Гәылрыԥшь аума, зегьы арингқәа рымоуп, абри спорткомитет, Џьамал Гәыбаз хантәаҩыс данамаз, убри нас иҩызцәа ицхрааны, излахьынӡаздыруа арингқәа абарҭ араионқәа зегьы иршаны ириҭеит. Ижәбо ахыбра уаанӡа хеихагылак аман, уажәы ҩеихагылак роуп иамоу. 25 шықәса раԥхьа ари обиект амца акын иблит, убри аахижьҭеи кьыс амаӡамкәа игылоуп. Аҟәа Коӷониа ихьӡ зху амҩаду аҿы иҟоуп абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы хәыҷтәы қәыԥштә республикатә спортшкол иатәу ахыбра. Иара акыр шықәса раԥхьа иргылан, ԥшьба-хәба спортхк рзы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥугартә иҟан. Ихәыҷытә қәыԥштә спортшкол асистема иаҵанакуеит аҵара аминистрра асистема. СССР аҵара аминистрра аконкурс аҟны абри иреиӷьу, Асовет Еидгылаҟны иреиӷьу хәыҷытә қәыԥш спортшколуп ҳәа иԥхьаӡаны аҳамҭақәа арҭахьеит. Иахьа уажәраанӡагьы ари зныкымтәа шәҟәы ҳаҩхьеит, аинвестиционтә программала ишьақәдыргылаз аҳәара ҟаҳҵахьеит, ус иааиуеит макьана. Аха ара шьоукгьы иаархәар рҭаххеит ахәыҷқәа ртәы, иахьеи аԥара ҳамамзар уаҵәы иҟалап, уаҵәы иаҳмоур уаҵәы ашьҭахь иҟалап. Ҳарҭ ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа аԥхьаҟа, ари аспортшкола залк ҳамаӡамкәа ақалақь агәаны абри аҭыԥ, абри аинвестициатә программала аиҳабыра ҳақәдыргәыӷуан, ҟаҵазар бзианы. Ҳәарада, уи ахәыҷқәагьы ирыхәоит, аҳәынҭқаррагьы иахәоит. Абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ахәыҷтәы қәыԥштә республикатә спортшкол анапхгара ирҳәеит аҳәынҭқарра ишақәдыргәыӷыз Коӷониа имҩаду аҟны ибылны игылоу аспорттә хыбра аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ишрылаго азы. Аха макьана уи аус напы анадыркуа еилкааӡам. Абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз иахьазы. Шәрызҿлымҳаз аспорт жәабжьқәа. Абзиараз!